ba konselleiru sira hotu, espesiál ba konselleiru líder másimu Partidu KHUNTO nian. Ha'u-nia boa tarde no hakuak boot ba imi hotu. Di'ak, Partidu KHUNTO nia mai atu serví, la'ós atu ukun. Tanba ida-ne'e ha'u, Partidu KHUNTO, ha'u rejistu iha Timor-Leste. To'o agora, konta mós ho votu sira ne'ebé maka husi munisípiu Bobonaro fó. To'o ohin loron, Partidu KHUNTO mós bele hetan kadeira lima iha Parlamentu Nasionál. Até agora. Iha oitavu governu mós Partidu KHUNTO partisipa mós iha ne'ebá. Tanba ida-ne'e husu nafatin ba Bobonaro oan, liuliu ba suku ualu ne'ebé mak ohin simu pose, atu bele servisu, servisu maka'as di'ak liután, atu nune'e iha 2028, atu bele aumenta tan ita-nia kadeira KHUNTO ninian iha ne'ebá. Presiza ita-boot sira-nia votus mak bele determina ita-boot sira-nia futuru. Tanba ida-ne'e iha oitavu governu ita iha programa uitoan, ne'e mak hanesan ohin hanesan fim do ano. Ida-ne'e ita halo tanba ita haree ba funsionáriu sira, membru governu, deputada, deputadu sira, sira hetan décimo terceiro. Tinan ida dala ida. Tanba ida-ne'e ita dehan katak, oinsá ba ita-nia xefe de família sira ne'ebé mak uma-kain ida la iha servisu. Ida-ne'e mak ita halo dehan katak tinan ida dala ida ba sira, kada uma-kain. Se karik postu Bobonaro konfia nafatin ba Partidu KHUNTO, sei halo di'ak liután ida-ne'e. Tinan ida bele tau ba 500 dólar kada uma-kain. Ne'e ba xefe de família sira. I ba inan-aman sira terseira idade, presiza dehan ne'ebá, se tinan to'o ona, bele hetan 500 dólar fulan-fulan. Husi Orsamentu Jerál do Estadu. Ita haree ba iha Timor laran tomak, fatin ba ita-nia ema sira balu sei hela iha kondisaun la di'ak. Tanba ida-ne'e mak ita halo uma naroman ba povu, kada aldeia. Ita dehan uma lisan ne'e só uma du'ut, iha balu ita haree ba du'ut menus, agora ohin iha ita-nia lisan ne'e, iha Kalen mezmu hanesan ne'e, iha fatin ba fatin, ita sempre hateten, liuliu husi konselleiru másimu partidu ninian, partidu presiza harii fundu ida. Se karik partidu manán aumenta tan iha ne'ebá, ita sei halo ida-ne'e. Sei harii fundu ida, hodi bele kada uma-kain bele hetan netik. Mezmu la barak, ne'e bele hetan netik hodi sosa mós midar ruma, kafé ruma, ema bá tula buat malus ruma ne'e bele sete netik nia família sira bele hemu. Partidu KHUNTO sei esforsu para oinsá bele haree ba povu Timor-Leste i no mós ba nasaun. Tanba ida-ne'e mak Partidu KHUNTO hamriik la'ós atu kaer ukun, maibé atu serví ba nia povu doben Timor-Leste iha rai doben ida-ne'e. Entaun, ha'u sei la ko'alia barak. Ohin bele hakat mai to'o iha fatin ida-ne'e, ohin primeira vez mai iha ne'e. Ita haree dalan, kondisaun, distánsia, lubuk ida duni. Ba futuru, ita sei bele servisu hamutuk, hodi bele hadi'a ita-nia rai, liuliu ba ita-nia povu doben Timor-Leste. Ba sira ne'ebé presiza, ita sei halo di'ak liu ida-ne'e. Ho fiar nafatin ba Partidu KHUNTO, Partidu KHUNTO sei halo di'ak liu ida-ne'e. Liuliu iha ita-nia nasaun doben Timor-Leste, i no mós haree ba ita-nia povu doben Timor-Leste, espesiál iha rai Maliana, iha postu Bobonaro, laran tomak. Partidu KHUNTO nia mai la'o promete, se karik promete ba ita-boot sira, partidu la halo ba imi, dehan katak ne'e mai bosok hela povu, ne'e halakoy. Importante saida maka di'ak ba povu, ita halo. Presiza ajuda hosi ita-nia viziñu sira para atu bele servisu hamutuk hodi haree ba futuru. Iha Parlamentu, ita sei hasoru festa demokrasia tolu, hanesan ohin mós inísiu ona, ho kasai tan, ha'u labele repete tan, festa demokrasia tolu ita sei hasoru iha tempu badak 2027 to'o 2028. Entaun, votus mak sei determina ita hotu nia futuru. Presiza servisu hamutuk atu bele haree ba oin, liuliu hodi haree ba povu doben Timor-Leste. Ba ha'u-nia inan-aman sira, ba ha'u-nia na'in veteranu sira, ita-nia aman sira sei iha, maibé aban-bainrua ita sei haree buat ida ne'ebé mak la di'ak, ita sei presiza hadi'a di'ak liután ba futuru. Ida ne'ebé maka di'ak, ita kontinua, ida ne'ebé mak la di'ak, la fó benefísiu ba povu, ita presiza hadi'a. Para atu bele halo di'ak liután, hodi hatudu ba mundu seluk katak Timor mós bele hadi'a iha nia rai, i bele hadi'a mós ba nia ema sira. Katak fé, esperansa, karidade. Tane ho rai, ho ema, ho lisan. Ida-ne'e maka Partidu KHUNTO sei halo. Di'ak, ha'u konvida feto maluk sira, apá amá sira, atu bele apoiu ba Partidu KHUNTO, hodi bele halo di'ak liután iha ita-nia nasaun doben Timor-Leste. Di'ak, ha'u sei la ko'alia barak, to'o ba ida-ne'e de'it, ita sei hasoru fali malu iha kampaña, sei hato'o ita-nia programa iha ne'ebá, se karik Partidu KHUNTO manán, saida maka atu halo ba ita-nia rai doben Timor-Leste, no mós ba povu doben Timor-Leste. Di'ak, obrigadu barak, parabéns ba emposadu sira. Ha'u sempre hatete iha fatin ba fatin, katak pasiénsia hodi rona, brani hodi foti desizaun. Di'ak, orsida fila, Maromak sei akompaña imi to'o ba hela fatin. Agora ita-nia dalan maka hanesan ne'e, Maromak sei akompaña imi to'o ba iha imi-nia hela fatin. Boa tarde, hako'ak boot ba imi hotu.